Bom dia a todos. Muito obrigado por ter vindo hoje para o segundo dia do simpósio sobre a noção de resistência. Vamos começar com um debate sobre a questão da resistência à violência. Os movimentos sociais, muito rapidamente, ficam embriagados bloqueados em um debate que corresponde à violência teórica que esses movimentos estão a corporar. Em geral, os movimentos sociais, o único objetivo que têm é tentar reduzir o nível de violência que existe na sociedade em geral. Mas, por uma forma que acho que era importante analisar, sistematicamente vão ficar cornerizados, de maneira a ter que justificar os actos de violência que podem acontecer em manifestações, em mobilizações, e sobre quais muitas vezes nem têm a capacidade de controlo, nem a vontade de pôr em movimento. Eu queria ter este debate hoje em dia importante com Olivier Goudet e a Yvonne Goua, que vem do movimento social que em 2017 em Guiana teve uma repercussão muito importante, que conseguiu arrancar ao Estado francês grandes resultados e que jogou sobre uma aparência de violência interessante. O movimento dos Sanson Frères e da Associação Trop Violent utilizou encapuchamento dos indivíduos que participavam no movimento para criar uma forma de medo nas autoridades. Mas, ao mesmo tempo, em nenhum momento consideram a tentação da violência, em nenhum momento provocaram uma forma de violência qualquer e, mesmo assim, evidentemente, foram catalogados como violentos ou como fazendo apologia de actos de violência, até de actos terroristas no momento, porque não sabiam como tentar bloquear o movimento. Evidentemente não teve repercussão mais adiante, mas houve essa tentativa, evidentemente, de estigmatizar o movimento através dessa imagem que tinham tentado mobilizar. E então acho que era importante falar com eles para eles contar-nos como essa estratégia foi elaborada e como conseguiram sair ou não sair dessa paradoxa. Omar Barghouti, do movimento Boicote, Desinvestimento e Sanção da Palestina, acho que uma pessoa que é privilegiada na sua capacidade para falar-nos deste tema, uma luta que tem misturado violência e não violência, luta armada e não armada. O Omar Barghouti decidiu tomar a luta da não violência, decidiu tomar a luta simplesmente da estigmatização de uma série de comportamentos que consideravam como participando de atividades ilegais e sendo condeáveis, e por isso ele recebeu, e o seu movimento em geral, uma grande violência em retorno, porque houve uma obsessão muito importante de tentar estigmatizar e reduzir a sua capacidade de influenciar o resto do mundo, a tentar amalgamá-lo com outros movimentos muito mais radicais e extremistas. E acho que, ao falar da violência e da resistência à violência, um dos elementos capitais dos quais devemos falar é a violência que recebem os ativistas sociais, e em particular a violência social, que sistematicamente precede a violência de Estado e a violência política. A violência de Estado e a violência política sempre é autorizada pela violência social, que vai deslegitimar o ator social para marginalizá-lo e logo permitir que seja atingido pelos aparatos de poder. À minha direita tenho o Mehdi Belhach-Qassem, que é um grande filósofo francês, que tem uma reflexão sobre a questão da política de maneira geral extremadamente importante e que eu queria ter aqui para falar da resistência, não somente pela sua obra, mas também pela sua posição muito original no espaço intelectual francês, em resistência a todo tipo de integração a instituições, incluído as instituições universitárias, e uma tentativa de construir um movimento de pensamento único e individual. O Mehdi Belhach-Qassem começou muito cedo como novelista, muito jovem, foi cercano a movimentos anarquistas que têm construído um pensamento extremadamente elaborado a partir do final dos anos 90 e o princípio dos anos 2000, que são conhecidos internacionalmente hoje em dia, como o que foi na época a revista Tikkun, que logo transformou-se no Comitê Invisível,
que é um movimento que tenta pensar politicamente a anarquia no século XXI e que foi perseguido em 2006 por terrorismo pela França de Nicolas Sarkozy e, evidentemente, todos foram inocentados, mas mais de 10 anos depois dessas operações mediáticas extremamente importantes. O Mehdi Belhachkassem não estava implicado nesse momento, ele era como pensador, tinha-se já construído a sua via alternativa, notavelmente com Alain Badiou, com o Giorgio Agamben, e todas as influências e essa confluência entre o político, a ação política e a ação filosófica fez que parecia-me extremadamente precioso ter connosco. E temos o presidente da Junta de Nápoles, o Luigi de Magistris, que aceitou participar nestes eventos. Evidentemente, para nós é extremadamente importante confrontar alguém que tem uma experiência antes da política, e talvez gostava de falar com vocês também do seu rol antes de voltar síndico, presidente da Junta de Nápoles, como magistrado na luta contra uma violência social que estava extremadamente desarrollada em Itália e no resto da Europa, mas talvez em Itália é mais visível que no resto da Europa. Sabemos que, por exemplo, a máfia tem extensões muito importantes em França, Espanha, em Portugal, mas a visibilidade da luta centra-se em Itália e pessoas como vocês fizeram grandes trabalhos como magistrado antes de entrar em política para tentar visibilizar e lutar contra essas formas de violência que, por acaso eram legitimadas no espaço social, em parte do espaço social italiano. E saber sobre a vossa experiência paradóxica em ter que lutar para um bem melhor, mas em resistência frente a uma parte da sociedade, parecia-me muito interessante ouvir isso. Talvez começar com vocês, se quiser, para apresentarmos a vossa relação, a relação que você teve à violência à qual estava confrontada durante esse término e a maneira em que lutou contra ela, tentou simplesmente sobreviver e construir um bem comum a partir dela. Buongiorno innanzitutto e grazie dell'invito. Io comincerei dalle varie forme di violenza che ci sono nel nostro paese in Italia. Eu, antes de mais, obrigado pelo convite e bom dia. Eu queria começar falando das várias formas de violência que existem no nosso país, na Itália. Io prima di fare il sindaco di Napoli ho fatto il magistrato, il pubblico ministero e mi sono occupato di corruzioni e mafie. Antes de ser presidente da Câmara de Nápoles, eu fui durante anos magistrado do Ministério Público e tratei de muitos assuntos ligados à corrupção e à máfia. E se oggi non faccio più il magistrato, che lo volevo fare fino alla fine della mia carriera, è perché non sono stato fermato dalla mafia di strada, ma dalla mafia che c'è dentro la politica e dentro lo Stato. Eu queria continuar a ser magistrado e tinha imaginado uma carreira até o fim como magistrado. Se deixei de ser magistrado não foi porque me travou a máfia da rua, mas a máfia do Estado. Quindi la violenza che più ho conosciuto facendo parte delle istituzioni da 28 anni è la violenza istituzionale. Sendo parte das instituições há 28 anos, a violência que mais conheci melhor é a violência institucional. Cioè quella che si fa con la legalità formale e quindi c'è molta distanza in Italia tra legalità e giustizia. E é a violência que se faz, que se atua através da legalidade formal e, portanto, há uma grande distância entre o que é legalidade e o que é justiça. La vera emergenza in Italia ancora oggi sono la penetrazione delle corruzioni e delle mafie all'interno dello Stato. A grande emergência ainda hoje em Itália é a penetração das máfias dentro do aparelho estatal. E quando la mafia diventa Stato è capace di farsi le leggi, gli atti amministrativi e certe volte anche le sentenze. Quando a máfia entra no Estado é capaz de fazer leis, de fazer atos administrativos e às vezes também de forjar sentenças judiciais. E in alcune inchieste che conducevo una decina d'anni fa misi le mani in questo sistema, il sistema ha reagito, mi ha tolto le inchieste e mi ha fermato.
Em alguns inquéritos que eu fiz como magistrado, quando era magistrado, cheguei a pôr o dedo em algumas destas questões e o Estado tirou-me estes inquéritos, estas investigações e assim travou o meu trabalho. Oggi faccio il sindaco e il mio compito è evitare che le mafie entrino nel comune che amministro, è cosa che sto facendo da 8 anni. Hoje sou presidente da Câmara e o meu trabalho, o meu objetivo é evitar que a máfia entre na Câmara Municipal que eu administro e é uma coisa que eu faço há 8 anos. E quindi abbiamo spezzato il rapporto tra camorra e politica e quindi tolto l'ossigeno alle mafie. E então conseguimos quebrar a relação entre a Camorra, a máfia de Nápoles, e a política e desta forma tiramos oxigênio às máfias. E poi c'è l'altra forma di violenza che viene molto istigata dalla politica in questo momento in Italia e in Europa, che è quella dei razzismi, del nemico e delle mura. Depois a outra forma de violência, que é a violência do racismo, dos muros, e é uma violência muito fomentada pela política hoje em dia na Europa. Oggi in Italia, ma anche in altre parti d'Europa, c'è chi forma il consenso trovando il nemico di turno. Oggi il nemico di turno in Italia, secondo alcune forze politiche, è chi ha il colore della pelle nera, chi viene dall'Africa, chi viene dal Medio Oriente. E questa è l'altra forma di violenza che stiamo vivendo. Hoje na Itália, mas não só, também no resto da Europa, há formações políticas que conseguem o consenso do eleitorado através da detecção de alguns inimigos específicos. Em Itália, por exemplo, alguns decidiram que o inimigo era quem tem a cor da pele diferente, quem vem da África ou do Medio Oriente. A Napoli, invece, è una città che ha antiche tradizioni di integrazione tra i popoli, con la mia amministrazione in questo momento difficile costruiamo comunità in cui non ci sia rancore, non c'è filo spinato, non c'è mura, ma anzi c'è integrazione, accoglienza e solidarietà. Em Nápoles, na minha cidade, tentamos fazer uma política de acolhimento e de solidariedade sem muros, sem arames farpados, porque Nápoles é uma cidade que tem uma grande tradição de acolhimento e de convivência. Per noi la diversità non è un pericolo, ma è una ricchezza. Per noi è fondamentale stipulare un nuovo patto di fratellanza tra i popoli, in questo Napoli è impegnata, per far sì che prevalga l'amore sull'odio, la solidarietà sulla violenza. E questa è un'operazione politica, certe volte non procura consenso, ma chi lotta per le libertà non si deve preoccupare del consenso, deve guardare avanti. Nós acreditamos que a diversidade não é um problema, mas é uma riqueza e, portanto, tentamos estabelecer fazer um trabalho de fraternidade entre povos, em que prevaleça o amor e não o ódio. E isto é um ato político que nem sempre traz consenso. Eu queria fazer uma pergunta rápida. Como é que você foi eleito sobre a base desse discurso ou tinha outras prioridades que fizeram que os eleitores chegaram a vocês? E faço essa pergunta porque parte das forças progressistas que existem em Europa parecem completamente tetanizadas do facto de ter discursos desse tipo. E têm a impressão que ter discursos desse tipo é garantia de perder eleições. Então, queria saber se você utilizou desde o princípio eleitoralmente esses discursos e como é que explica a sua eleição, simplesmente. Allora sì, io sono stato, allora la mia esperienza politica è di autonomia, io non faccio parte di nessuno schieramento partitico attualmente presente in Italia. Minha experiência política é baseada na autonomia, eu não faço parte de nenhuma família partidária que atualmente existe em Itália. A Napoli abbiamo sconfitto tutti i grandi partiti quando mi sono presentato. Quando eu me apresentei nas eleições, conseguimos derrotar em Nápoles todos os outros grandes partidos. E abbiamo fatto una campagna elettorale con contenuti molto radicali. E a campanha eleitoral foi realizada com estes conteúdos muito radicais. E sono stato votato, ho vinto nel 2011 e ho rivinto nel 2016. E ganhei em 2011 e voltei a ganhar em 2016. E questa è l'idea politica con cui amministriamo la città di Napoli. Beni comuni, giustizia sociale, solidarietà, accoglienza. E os temas são os mesmos temas que usamos para a administração da cidade, que é bem comum, solidariedade, justiça social, acolhimento.
Giovani, Napoli è la città d'Europa che ha il maggior numero di bambini e di giovani che stanno partecipando molto all'attività della città. Jovens, porque Nápoles é a cidade da Europa com o maior número de crianças e de jovens que têm uma grande participação na administração da cidade. Cultura, che sta creando economia e lavoro. Cultura que está a criar economia e trabalho. E le persone che partecipano alla vita della città. E pessoas que participem na vida da cidade. Quindi è diventata una comunità in cui si sta insieme per difendere la città. Tornou-se uma comunidade que toda junta defende a cidade. E chi vuole mettere le mani sulla città, noi facciamo attività di resistenza e di lotta. E nós fazemos resistência e luta contra quem quer pôr as suas mãos na E cidade. per questo Napoli si è schierata in favore della causa palestinese, della causa curda e di tutti i popoli oppressi del mondo. É por isso que a cidade de Nápoles está do lado da causa palestiniana, da causa curda, de todos os povos oprimidos no mundo. E acha que foi a sua legitimidade como magistrado que ajudou a poder ter essa radicalidade em termos de posicionamento? Foi porque era reconhecido como magistrado ou foi outra configuração que... Non lo so, non credo, anzi in alcuni ambienti il magistrato poteva sembrare una figura oppressiva. Não sei, eu acho que em alguns ambientes até podia ser visto como um opressor, o magistrado. Sicuramente mi hanno visto come una persona onesta, Mas com certeza que viram que era uma pessoa honesta contro la corruzione e le mafie, e que lutava contra a corrupção e as máfias. ma io considero il diritto più che un'arma oppressiva, un'arma che serve per liberare. Eu considero o direito, a lei, não considero tanto uma arma de opressão como uma arma de libertação. Cioè il diritto serve per dare diritti, O direito é para dar direitos, per dare libertà, para dar liberdades, creare fratellanza e giustizia. criar fraternidade e justiça. E io ho lavorato molto in questa direzione, stando sempre dalla parte dei più fragili e dalla parte degli ultimi. Eu trabalhei muito nesta direção, neste aspecto, e fiquei sempre do lado dos últimos, dos mais frágeis. E la città di Napoli, che è povera, non è ricca, si è creata in questi anni un volto umano molto forte. E a cidade de Nápoles, que é uma cidade pobre, não rica, criou um rosto hoje em dia muito forte neste sentido. E un senso di orgoglio e di appartenenza. E um sentido de orgulho e de pertença. E quindi questo ci consente di fare lotte anche molto difficili. E isto permite-nos também travar combates muito duros, difíceis. Perché in questi 8 anni ho avuto contro quasi sempre i governi nazionali e regionali. Nestes 8 anos tive contra mim quase sempre tanto os governos nacionais como os governos regionais. Perché siamo autonomi Porque somos autónomos e io non ho un prezzo. e não estou à venda, não tenho um preço. E in politica in Italia pochi non hanno un prezzo. Isto na política italiana é raro. Siamo persone libere. Somos pessoas livres. È per questo che lottiamo anche per le libertà degli altri. E é por isso que lutamos pelas liberdades dos outros. Merci beaucoup. Eu queria ver agora, se for possível, o Pedro lançar o filme do Chen Guangcheng, que é um grande dissidente chinês, em 2 palavras. É um advogado cego que nasceu em uma pequena aldeia de China e que transformou-se no opositor político número 1 em China. Conseguiu cambiar a política do menino único em China, conseguiu defender a 1000 pessoas que eram abortadas forçosamente. Começou esta luta de maneira muito radical, foi preso durante 4 anos em China e logo quando saiu, a sua aldeia foi literalmente cercada por polícias para impedir qualquer pessoa entrar ou sair da sua... E então ficou fechado lá. Era alguém muito modesto, cego, mesmo assim conseguiu escapar da aldeia, ir para a Embaixada dos Estados Unidos em Beijing e dos Estados Unidos sair, ao cabo de uns meses de negociações, para os Estados Unidos. Eu encontrei-me com essa pessoa e vamos mostrar mais tarde, durante o dia, uma entrevista inteira, mas queria agora mostrar o extrato sobre a relação à violência ou à não violência que um dissidente num Estado como o chinês pode ter. Então, se podemos mostrar agora esse extracto e logo vamos ver. I've read your position on the subject regarding the question of the legitimacy of violence in resistance. I mean, violence is a complicated term that covers many different realities, but if I understood correctly, you don't
I mean, you had this sentence in which you said, if I hadn't been blind, I would have used violence instead of what I did in order to push for change. Do you consider it is possible and legitimate to confront an authoritarian power or a power that is abusing its functions through other means that only law or passive resistance? 我觉得首先呢，暴力这个说法本身就有点不是那么正确描述的这样一个说法。我觉得就是说我如果能看得见的话，我可能会行使更多正当防卫的权利。Yeah, it wasn't at all said in a reproaching way from my side. Right. On the contrary, because we've seen these arguments of violence or pseudo-violence being used against resistance movements and against revolutions in order to scare the population and say, look, these people are violent, so I mean, you should be afraid of them, and therefore they maintain their power that way. 对，专制国家往往就会用这个来分化分化，让他们自己就是产生矛盾，让好多普通人不敢接触这样的手段来达到他们的目的。对，但是你要说是用暴力往往是一个贬义词，就是说是一个不好的说法。但是防卫或者正当防卫或者是武力，它就是一个武力，比如说它就是一个中性词。那你说，当你的权利就是赤裸裸的受到伤害的时候，就是说，那你说你用武力反抗，这不是符合法律的吗？对不对？我真的不知道应该怎么说。反正在西方的语言当中，它的确有这么一个问题，就是说他会把这个把武力有时候说成暴力。我觉得这个真的就不一样，暴力就是一个贬义的。但武力有时候你说当你遇到抢劫的时候，如果抢你这个人。I think it's a very good way to close the interview because I mean I think we felt in the last exchange the importance of words and how characterization of the word is essential in order to be able to lead a fight, and art is mostly about defining language and being able to express oneself in the more precise way. And there is this very important French literature author Jean Genet who said that when he was asked about violence, he said there is nothing more violent than a rose being born for nature. The birth of a rose, it's breaking of an extremely violent way the system in which it was confined until then. So I think art can be extremely helpful for activists in order to be able to circumvent the language boundaries that authoritarian regimes try to put on. 所以这些我觉得实际上很多东西，我刚才谈到了人要突破一些束缚。我觉得其实之所以现在很多专制国家有时候不能走出这个专制的怪圈，也跟这个束缚有关系。大家就好像觉得，那不管专制独裁多么的可恶、多么的邪恶、多么的残暴，那你只能跟他用和平的方式，你就不能反抗，哪怕他怎么对待你。我觉得这本身就是一个错误，对不对？那你说，如果是这样的话，那专制岂不永远都不会被推倒了，对不对？所以这个，我觉得这个概念本身是有问题的，这是文明世界弄出来的一个给还生活在专制之下的反抗者们套上的一个枷锁。你比如说香港，现在这个香港的警察就被共产党整个控制，用来打这些抗议者，完全他们都不带这个任命状，就是不带这个政府许可来执法的这样一个许可，就出来做这样的事情。那你说在这种情况下，香港警察已经不能代表人民的利益，香港政府也已经不能替保障香港人民的利益。在这个时候，如果香港人民说我自发的组织起来，那我们这人民就自动的选出一部分人，组成新的这个立法会，组成新的警队，组成新的政府。从法律上讲，这个是完全合法的呀，对吧？那你政府不代表人民利益了，我就不要你了，我就换掉啊。那程序上我又完全可以这样做。那如果做这个时候，如果现在的这个香港政府如果就派警察来打击，那你这个时候那怎么办？你只能
你就不能反抗吗？当然，我觉得他已经不代表香港人民的一个警察，他已经没有合法性，也没有正当性。如果他来打扰由人民自己组织起来的警队，那这个警队反而有这个行使正当防卫的权利，有行使这个法律的权利，来对他们进行进行制服，用这个武力制服。当然，这个武力就不是暴力嘛，对吧？那它具有合法性，具有人民的授权，有正当性。那你说这个，我觉得从一个公平合理的角度讲，就应该支持。但是这个好像在目前为止，好像西方政府、国际社会还没有认识到这样一个层面。And as a closure, would you like to share maybe a moment, a souvenir, or something that would allow people who might not realize the difference in nature between what it is to live under a regime like the Chinese one and to live in, let's say, a Western regime? Do you have an experience that would allow the people who are listening to us to understand what it really was and the real difference between both? 生活在专制体制之下的感觉呢，就是这个党，你的所有的一切都是党的，包括你自己，包括你的想法。如果不是，如果你想不成为党的所有的物，那你就是专制的敌人，他就会用专制来打击你。Chen Guangcheng não pode estar connosco porque o passaporte foi confiscado pelas autoridades chinesas e impedem o Chen Guangcheng continuar a viajar e apresentar o seu trabalho contra o partido, mas achamos que era importante homenageá-lo, tê-lo connosco. Vamos, evidentemente, dar prémio especial para ele, para o seu combate sobre estes temas durante o festival. E queria talvez aproveitar então a oportunidade agora para pedir ao Mehdi Belhachkessem interrogá-lo sobre essa noção de violência que o Chen Guangcheng ele mesmo considera como sendo ambivalente ou pode ser utilizado de maneiras muito diferentes para desqualificar inimigos, para ao contrário legitimar ações e etc. Como filósofo, qual é a sua relação à palavra de violência? Le mot violence, la violence c'est le fait fondamental, je dirais, de l'être anthropologique. Ça tient une très grande place dans mon travail, dans la mesure où il n'y a pas de fait politique sans ce qu'on appelle la violence. C'est-à-dire qu'il faut distinguer immédiatement la violence au sens humain de ce qui se passe dans la clôture anthropologique. Alors pour faire comprendre ça, mon travail philosophique est une philosophie du mal, et qui dit mal dit souffrance inutile, dit souffrance augmentée par rapport aux pures souffrances nécessaires de la vie animale. C'est ça le mal, c'est ça la violence. Une philosophie cherche toujours les structures, c'est ce qu'on appelle l'ontologie en philosophie, les structures ultimes de l'être. Et dans mon travail, une des structures ultimes de l'être, c'est ce que j'appelle le jeu d'appropriation et d'expropriation. On peut considérer que toute situation politique, en Israël, en Palestine, en Guyane, à Naples avec les immigrés, c'est toujours un jeu d'appropriation et d'expropriation qui est dérégulé par rapport au jeu d'appropriation et d'expropriation qui a lieu dans le reste de la nature. Si vous voulez, dans la nature, l'appropriation et l'expropriation commencent très tôt. Ça commence au niveau des bactéries qui s'approprient la fermentation des sucres dans l'eau pour persévérer, comme disait Spinoza, dans leur être. Les végétaux, quand ils apparaissent, s'approprient l'oxygène et le soleil, la lumière, pour sortir, là c'est le moment de l'expropriation, de l'oxygène que nous on va s'approprier. Donc vous voyez, pour vivre, il y a toujours un jeu d'appropriation et d'expropriation qui a lieu absolument partout dans l'être, et en particulier dans l'animalité. Dans l'animalité, la forme la plus violente que prennent justement ce jeu d'appropriation et d'expropriation, c'est la prédation. C'est quand le lion s'empare d'une gazelle, quand le loup s'empare d'un mouton. Et la violence appropriatrice et expropriatrice s'arrête là. J'ai inventé un mot, un néologisme un peu barbare pour décrire tout ce jeu-là, qui est pléonectique.
Pléonectique, ça vient du grec, pléonechein, ça veut dire avoir plus. Et la thèse centrale de mon travail philosophique, c'est que le jeu animal sur Terre, chez les millions d'espèces animales qui n'ont jamais existé, le jeu pléonectique reste toujours limité. L'avènement de l'être humain sur Terre, c'est un jeu pléonectique virtuellement illimité. Et c'est là que surgit la violence au sens où nous l'entendons ici. Toute situation politique est une situation de dérégulation, de déréglementation, si j'ose dire, du jeu appropriateur et expropriateur concernant la territorialité. Dans le jeu animal, le jeu de la territorialité reste toujours limité et ne pose jamais aucun problème. Il n'y a que chez l'être humain, il n'y a qu'à voir pourquoi la situation israélo-palestinienne déchaîne autant les passions, mais ça vaut autant pour la Guyane, Olivier en parlera mieux que moi, ou pour la situation napolitaine telle que monsieur nous en parle. Toute situation politique de violence, c'est qui s'approprie quoi, qui exproprie qui de quoi, et la situation de justice, c'est une éventuelle possibilité de réappropriation de ce qu'on estime avoir été indûment exproprié. Et dans cette extension de la violence par rapport au pléonectique, est-ce qu'il y a des catégorisations nouvelles à créer entre différentes formes de violence, entre guillemets? Est-ce qu'il y a une sorte de jugement philosophique qui peut être porté sur les modalités d'action du politique, ou au contraire une sorte d'assumption que tout ceci en fait correspond à une même forme de jeu, comme là tu le dis en surcatégorisant? Ah non, pas du tout. Moi j'ai pas du tout... Pour l'instant, le jugement est très intuitif dans mon travail, mais c'est pour ça que ça m'intéresse de discuter avec toi. L'horizon dans 5 ans ou dans 10 ans de mon travail philosophique, ça serait vraiment de produire une philosophie du droit qui réussisse à répondre au cas par cas précisément et sans sentimentalisme. Pour l'instant, je dois dire que je reste simplement dans la position de l'indignation spontanée qu'on partage tous, voilà. Mais je résorbe surtout pas ces jeux expropriatoires et appropriatoires dans une espèce de neutralité ontologique indifférente, bien au contraire. Parce que ce qu'on peut voir, par exemple, c'est que si on va du côté de Spinoza et du conatus, de la persévérance dans l'être, on peut voir à quel point il peut y avoir, à partir d'une même impulsion, une différence éthique entre celui qui va avoir déjà accumulé des moyens tels que cette persévérance qui va démultiplier à travers l'ensemble de ces sujets et moyens qu'il a mis au service de ce désir, par rapport à l'être isolé, marginalisé, qui lui va se retrouver avec certes la même impulsion vitale, mais potentiellement immédiatement écrasé sans qu'il y ait de règles de jeu communes qui lui permettent à un moment de faire respecter ses droits. Et entre Spinoza et Hobbes, il va y avoir une différence, avec Hobbes qui va considérer que dans l'état de nature, on a une égalité formelle quelque part, et que même lorsque l'on rentre dans l'état de droit, entre guillemets, on a toujours une possibilité formelle de sortie du jeu institutionnel qui nous préserve dans nos droits absolus, c'est-à-dire que le droit à la résistance chez Hobbes, il est institutionnalisé, il n'est même pas institutionnalisé, il est ontologisé. C'est parce que le droit, parce que l'état de droit, enfin je me souviens même plus d'ailleurs exactement de la théorie de Hobbes, j'en ai fait ma thèse mais ça fait un petit moment, mais il y a une façon d'expliquer le droit de résistance chez Hobbes à partir du fait que, oui, voilà, c'est ça, qu'on rentre en société pour défendre notre droit à la vie, tout simplement, et donc si notre droit à la vie et par extension à la liberté est menacé par cette société à laquelle on a adhéré, on a un droit absolu de sortie des règles de cet état de société et de retour à l'état de nature. Mais est-ce que ce n'est pas quelque part un sophisme chez Hobbes de prétendre à ça, en sachant très bien que la disproportion des forces va être évidemment en défaveur de celui qui essaie de se protéger à ce moment-là? Alors le sophisme réside, à mon avis, dans le retour à l'état de nature, qui pour nous, êtres humains, est strictement impossible. Ça veut dire que pour sortir de cette monstruosité pléonectique, comme je dis, cette monstruosité expropriatoire qu'on a créée un petit peu partout, c'est ce que j'appelle aussi le capitalisme ontologique. Ça veut dire qu'aujourd'hui, le capitalisme n'est plus un simple problème politique, mais un problème directement ontologique. Ça veut dire que ce n'est pas simplement une question de justice distributive, c'est une question, comme chacun sait, aujourd'hui de survie. Ça veut dire que si nous n'arrivons pas à créer de nouvelles règles du jeu pour limiter le pléonectique entre nous, c'est l'espèce humaine qui disparaîtra. Ce qui fait que à chaque fois, les problèmes dont on parle, Israël, Palestine, Guyane ou
même les immigrants à Naples, il y va maintenant, à chaque fois qu'on aborde un problème éthico-politique de cet ordre, à long terme de la survie de l'espèce humaine. La lutte contre le capitalisme n'est plus une simple lutte éthique, mais c'est vraiment une lutte désormais ontologique. Voilà. Et c'est là où Spinoza proposait, à travers son traité politique, une réponse régulationnelle au conatus, en quelque sorte, qui permettait de l'encadrer. Mais on voit qu'aujourd'hui, ce n'est pas suffisant, en fait, parce que c'est... Pas suffisant, et puis les solutions Spinoza sont pas... je ne vais pas entrer dans le détail, mais sont plus praticables pour nous. Ouais. Oui, c'est-à-dire que les structures elles-mêmes, en fait, se sont quelque part... ensemencés de ce désir de persévérance et sont devenus les instruments, non plus de limitation, mais de déploiement de ce désir. Ce que voit pas Spinoza, c'est que c'est vraiment le côté monstrueux du truc. Il ne fait pas de différence, Spinoza, entre le conatus tel qu'il a lieu dans les autres formes d'être, et en particulier dans les formes animales, et ce conatus monstrueux qui est celui de l'être humain. L'accumulation capitaliste, dès le début, dès les premiers phénomènes de stockage au niveau paléolithique, stockage qui finit par se généraliser au néolithique. L'animal humain est le seul qui accumule de la nourriture plus qu'il n'en peut consommer. C'est ça que j'appelle le capitalisme ontologique. C'est une forme d'appropriation, effectivement, donc une forme du conatus. Spinoza n'avait pas lu Marx, pour aller très très vite. Ça veut dire qu'il y a une forme de conatus proprement anthropologique qui produit toute une région de phénomènes strictement monstrueux par rapport à ce que sont les normes de la nature. Spinoza serait viable pour moi si, effectivement, on pouvait résorber l'être humain dans le jeu pléonectique qui a lieu chez les millions d'autres espèces animales. Mais le capitalisme, c'est pas ça. J'ai été un peu injuste avec Hobbes, mais ça va me permettre de rebondir. Hobbes, alors il y a deux choses. Hobbes va théoriser l'État comme forme souveraine, notamment pour sortir des cités-États, du règne en fait, qui va mêler d'une part le religieux au politique, et d'autre part qui va faire que la structure politique de base, ce qui était la structure médiévale, qui était celle de la cité, il va essayer de l'étendre pour assurer le contrôle de territoires beaucoup plus large. Et c'est un débat sur lequel j'aimerais revenir peut-être avec Luigi Magistris dans le débat suivant s'il accepte de continuer. Est-ce qu'il ne faut pas à un moment réinverser ce rapport aux politiques et recommencer à partir de la politique à partir de la cité, mais aussi pas seulement dans le cadre juridique actuel, mais en inventant un nouveau cadre qui donne plus d'autonomie ou qui fasse que les cités puissent à nouveau s'émanciper de l'ordre existant. Parce qu'une part de ce que vous dites, par exemple, sur le fait que votre solidarité avec les Kurdes, les Palestiniens, etc., elle est avant tout morale, elle vous permet de mettre en place toute une série de mesures qui peuvent aller en ce sens-là, mais elle a un défaut d'action juridique. Pourquoi ? Parce que le monopole du rapport aux autres États reste au sein de l'État italien et vous limite du coup dans votre capacité à vous émanciper de cette politique étrangère qui en l'occurrence n'est pas du tout, qui ne va pas du tout dans cette direction. Et j'ai été injuste avec Hobbes pour une seconde raison, j'aimerais que vous réagissiez après à cette question, mais parce que Hobbes aussi, en fait, le droit de résister, c'est pas seulement un droit d'émancipation individuelle vis-à-vis de la violence étatique, mais aussi un droit de rébellion, en fait. Il institutionnalise le droit de rébellion, c'est-à-dire qu'on peut collectivement, face à une contrainte punitive ou pénale trop importante, essayer de s'organiser en dehors de la société, donc non pas pour rejoindre l'état de nature, ou en tout cas pour rejoindre l'état de nature, pour immédiatement réinstituer un nouvel état de droit, c'est-à-dire une sorte d'alternative à la société existante. Et quelque part, c'est la limite à chaque fois de mouvements que vous n'avez pas, par exemple, Olivier et Yvonne, traversé, c'est-à-dire que vous n'êtes pas entré en rébellion, vous n'avez pas fait sécession avec l'État auquel vous apparteniez, mais vous avez joué avec la limite, quelque part. Vous êtes trouvé à ça de le faire. Et est-ce que d'ailleurs c'est quelque chose que vous envisagez un jour ou non ? C'est-à-dire, est-ce que vous envisagez, en d'autres termes, pour le mettre dans des termes politiques actuels, de devenir indépendantiste et, par rapport à la société que vous défendez, en l'occurrence la Guyane ? Eh bien oui, parfaitement. Nous espérons un jour devenir un territoire indépendant. Et nous sommes contre la violence. Effectivement, nous avons mis nos cagoules, mais c'est pour montrer à l'État ce que nous vivons, ce que les braqueurs, les assassins font en toute impunité et circulent avec leurs cagoules. Et donc, c'était une façon d'éveiller les consciences, de faire comprendre à l'État que nous sommes révoltés contre tout cela,
mais sans aller au-delà de la violence. Nous sommes aujourd'hui violentés par l'État, par le gouvernement français, par le président Emmanuel Macron, qui, lorsque j'entends le maire de Naples, je vous félicite, parce que nous, on n'a plus confiance en la justice. Je suis moi-même accusé, attaqué par le procureur, le préfet de la Guyane. Et donc, aujourd'hui, nous avons besoin d'entendre des discours comme cela, et cela nous réconforte et nous dit que nous sommes dans le bon chemin. Nous sommes violentés parce que la moitié de notre jeunesse a moins de 25 ans, et aujourd'hui, cette jeunesse ne peut pas être scolarisée. La plus grande commune de France, c'est Maripasoula. Elle est enclavée. Il n'y a pas moyen pour nos frères amérindiens, autochtones, bushinengués, afrodescendants, d'avoir accès à l'électricité, la scolarisation. Nous avons beaucoup de problèmes de santé. C'est une violence pour nous. Nous sommes également violentés par nos élus que nous avons mis au pouvoir. Nous avons, malheureusement, je n'ai pas pu le dire hier soir, officiellement et avec vous, donner un carton rouge à notre président de la collectivité territoriale qui a été invité par Emmanuel Macron. Tous les maires de France ont été invités et notre président de la collectivité territoriale a donné raison au président, au gouvernement, du fait de fracasser, de tabasser, de malmener les gilets jaunes. Et donc, nous avons, nos élus qui ne sont pas à la hauteur de nos exigences, de nos attentes. Et c'est pour cela que nous essayons avec nos drapeaux. Ça s'appelle en Guyane un pongui, qui a été fait par nos frères bushinengués, qui représente, on me l'a donné parce que je suis considéré comme un guerrier, que j'ai une force surnaturelle, mentale, physique et déterminante. Nous avons donc ce châle, vous voyez, amérindien, qui a été fait par nos frères autochtones. Et donc, en Guyane, c'est les afro-descendants, les autochtones et nos frères, la population immigrée. Nous sommes un territoire qui accueille. Nous sommes accueillants, nous accueillons tout le monde. Et effectivement, comme disait le maire de Naples, eh bien, on essaie de nous faire croire que celui-là, il est blanc, l'autre, il est musulman, l'autre, il est ceci, il est cela. Une façon de nous diviser, une façon de nous faire croire que l'autre est notre ennemi. Alors, certains ont même jugé qu'on ne devait peut-être pas venir ici, mais nous, c'est avec honneur et respect que nous nous trouvons ici. Nous sommes honorés d'être avec ces hommes et ces femmes, des militants. Vous savez, dans la lutte, dans la résistance, souvent, on se dit, mais peut-être que c'est toi qui as un problème. Hein. Tu n'as pas vu que tu es tout seul, tu n'as pas vu que les gens, ils sont là, ils te soutiennent, mais en fait, les élus ne veulent pas de toi, le gouvernement veut t'emprisonner, et toi, tu es tout seul. Alors, arrête. Et aujourd'hui, plus que jamais, nous allons retourner en Guyane, ressourcer avec une vraie, mais une véritable force. Parce qu'ici, nous avons bien compris qu'il faut continuer, il faut aller jusqu'au bout. Nous le devons. Et Ivan va vous expliquer le combat que nous avons mené en 3 étapes. En 3 étapes, le plan d'urgence, le plan additionnel et l'évolution statutaire. Et c'est vraiment un combat de longue haleine des résistants que nous sommes. Nous avons énormément de militants qui sont là avec nous, qui nous attendent. Et franchement, être un résistant, eh bien, nous n'avions pas encore vu de près, touché. En tous les cas, c'est beau de se savoir entouré et de savoir que nous ne sommes pas seuls. Merci. Avant de vous laisser.
Avant de laisser la parole à Yvonne, je voudrais rebondir sur cette question de quelque part la sécession avec le maire de Naples. La question naturelle qui vient à l'esprit face à un homme politique qui a un mandat dans une ville comme une grande ville comme peut l'être en Italie, Naples, c'est toujours, et que ce mandat est réussi ou en tout cas produit une sorte de désir et d'adhésion, c'est toujours... Il y a toujours une question qui est posée, mais est-ce que vous pensez aller plus haut? Est-ce que vous pensez aller au gouvernement national, etc. Moi, la question que j'aimerais vous poser, c'est à partir de l'histoire italienne, qui est une histoire pendant très longtemps composée de cités-États, est-ce que l'une des solutions ne serait pas au contraire, d'une certaine façon, tenter d'envisager une forme de sécession politique, c'est-à-dire permettre d'autonomiser la ville de Naples et sa région pour lui permettre de prendre son envol et de construire une sorte de destin qui ne soit pas contraint par l'espace politique national italien dont on sait l'état dont il est aujourd'hui. Sì, allora, noi stiamo provando a mettere insieme le esperienze di resistenza per farle diventare anche movimenti di lotta per conquistare ulteriori spazi di autonomia e di libertà. Nós estamos a tentar juntar todas estas experiências de resistência para conseguir fazer deles movimentos de luta e criar espaços de liberdade. Allora, io non sono fiducioso che i cambiamenti possano venire dall'alto. Io in questi anni mi sono confrontato con i governi più diversi, ma la musica è sempre la stessa. Eu não acredito muito que as mudanças caiam do céu, e nestes anos eu confrontei-me com vários tipos de governos, mas a música foi sempre a mesma. Perché non vogliono cambiare nemmeno il modello economico, di cui nessuno parla. Si parla tanto di politica, di tanti altri argomenti, ma non si parla di economia. Porque não querem mudar o modelo econômico. Fala-se muito de política, de vários temas, mas nunca se fala di economia. E in città noi abbiamo provato a cambiare anche il modello economico, non privatizzando i servizi pubblici, i beni comuni, le proprietà collettive. Nós, na nossa cidade, tentamos também mudar o modelo econômico. Por exemplo, não privatizando os bens comuns, os serviços públicos, as propriedades coletivas. Per esempio, gli spazi abbandonati oggi a Napoli sono gestiti dagli abitanti e dove c'era degrado c'è attività culturale, ci sono ambulatori popolari, c'è accoglienza per gli immigrati. E, portanto, os espaços abandonados hoje em dia são geridos pela coletividade e onde havia degradação, hoje há atividades culturais, pessoas que participam, o acolhimento dos imigrantes. Allora dico questo perché vogliamo mettere insieme, noi le chiamiamo le convergenze di autonomie, cioè quello che è accaduto a Napoli, metterlo insieme con altre realtà diverse che lottano però per i beni comuni, la difesa dell'ambiente, la giustizia sociale e l'uguaglianza. O que nós tentamos fazer é aquilo que nós chamamos convergência de autonomias, ou seja, juntar todas as experiências autónomas que têm comum denominador, que é a justiça social e valorização dos bens comuns. Quindi il nostro progetto politico è mettere insieme le città, le comunità, le associazioni, le reti civiche, i movimenti. Portanto, o nosso objetivo político é juntar cidades, movimentos, redes cívicas e coletividades. E allargare in Europa, in Africa, nel Mediterraneo, cioè mettere insieme chi vuole unire i popoli per cambiare questo modello e non mettere gli uni contro gli altri. E ampliar esta rede também ao resto da Europa e até à África e os outros continentes, porque queremos juntar quem quer mudar, queremos juntar os povos e não dividi-los. In Italia è difficile, però Napoli ha dimostrato che si può fare, pure non avendo partiti, non avendo soldi, non avendo rapporti con nessun potere, il potere è diventata la comunità. Quindi non, come dire, essere un'occasione per la gente di essere protagonista, e quindi abbiamo dimostrato che il cambiamento si può fare e che non è vero che non cambia mai nulla se viene dall'alto. Il cambiamento deve venire dal basso, questo è il modo con cui ci stiamo mettendo in discussione anche a livello nazionale. E, portanto, em Nápoles demonstramos que era possível, que não é verdade que a mudança não acontece se vem de cima, mas tem que partir de baixo, e é isso que nós conseguimos demonstrar em Nápoles. Senza necessità di cambiare di scala, allora, c'è bisogno di fare un cambio nella scala di azione politica, c'è bisogno di andare per lo Stato centrale o... Allora,
bisogna arrivare ovviamente al governo del paese per poter produrre cambiamenti più forti, però bisogna arrivarci senza compromesso morale. Okay. Cioè, la mia idea è quello di mettere insieme rottura e capacità di governo. Cioè, il nostro è un modello rivoluzionario, non è un modello di accomodamento. Cioè, noi non crediamo che con le politiche di questi anni si possa realizzare il cambiamento, ci vuole un elemento di rottura e l'elemento di rottura deve venire dal basso, deve venire anche con una rivoluzione culturale, spirituale, con quello che tu senti di fare. Io sono ottimista perché ho visto con i miei occhi che si può fare in una città così difficile come Napoli, perché non lo possiamo fare a livello italiano. Però bisogna volerlo, bisogna lottare, bisogna scendere per strada. Non bisogna stare chiusi in casa davanti alla televisione, bisogna stare tra la gente, lottare nei vicoli, mettersi insieme, guardarsi negli occhi, non solo sui social. Bisogna riprendere un rapporto di lotta nel território. Eu acho que há uma passagem necessária que é chegar aos governos nacionais, isso é necessário. Mas temos que chegar lá sem cedências do ponto de vista moral. E isso faz-se com um movimento que parte de baixo, com uma grande luta e com a necessidade de sair, de estar não em casa a ver televisão ou nas redes sociais, mas sair à rua, estar com as pessoas nas ruas, nos becos, nas praças. Isso é que só assim é que conseguimos chegar também mais alto. Omar Barghouti, escaping violence, I think has been the struggle of your life. And maybe you are in here the person for whom it has been most complicated structurally to escape this violence, whether it is the temptation of violence, whether it is the oppressive violence that you were facing. Can you tell us about this? Yes, sure. I think it's important to cite the Brazilian writer, philosopher Paulo Freire, who said, with the beginning of oppression, violence begins. So in this sense, the oppressed, even if they use violence, it's always a reaction to the violence of the oppressor. The oppressed never start, never initiate violence. It's because of oppression, that's the initiation of violence, they have to respond to it. As you said, the word temptation is important. When you're in a violent situation, as the Palestinian people are for 71 years, ongoing ethnic cleansing, siege, occupation, colonization, and so on, there's a very strong temptation to resist in kind, to resist violently. And you mentioned international law. International law actually gives people under foreign occupation the right to resist, including violently, but not to attack civilians, not to attack non-combatants. So you have to gear that violence towards the oppressor. However, so it's not a legal issue. It's a moral issue and it's a practical issue. In the boycott, divestment, sanctions, or the BDS movement, we chose a non-violent path, which is boycott, divestment. It's as non-violent as it gets. There's nothing physical in it. Because A, it's morally consistent. B, it's very effective. If you face your oppressor, which has superior powers, violently speaking, military power, nuclear power, supported by the United States, the European Union, Germany, and so on, you go to the area where they're much stronger than you. But if you chose a nonviolent path where you have moral superiority, you have a chance of defeating their oppression. So choosing the easier or the tempting path is not always the smartest thing to do. It might be a disaster for you. If you face them with their own tools, you lose. It's not that you don't have a right, but you choose what resistance is most effective. As a person, yes, as a human rights defender, I've been subjected to the violence of the state, as most Palestinians have. In certain ways, it's denial of travel, for example, being threatened with violence. An Israeli minister threatened BDS defenders like myself with civil assassination. That's quite scary, that's quite violent. It did not deter me because to me resisting is a form of existing. Under oppression, you cannot continue to be oppressed and not resist because it means accepting slavery as fate. I accept to be a slave. No, I will never accept to be a slave, so I choose to resist. Thank you.
Yvonne, est-ce que vous voudriez nous parler justement d'abord de cette tentation? Est-ce qu'elle a existé? Est-ce qu'elle existe? Est-ce qu'elle vous semblerait légitime dans certaines circonstances? Et d'autre part, comment est-ce que vous résistez à cette violence quotidienne que vous subissez institutionnellement du fait des conditions sociales, économiques, qui font que, y compris les poursuites judiciaires, pourraient sembler secondaires par rapport à cette violence permanente que vous souffrez en Guyane aujourd'hui? En fait, exactement comme le disait le collègue, l'objectif est de résister à la tentation. En Guyane, on a à peu près un cycle depuis 1975, donc depuis après la départementalisation, de mouvements tous les 10 ans. Le dernier mouvement était celui de 1996 pour des étudiants qui réclamaient un rectorat. Donc c'est comme là aujourd'hui en 2017, nous citoyens, nous jeunes, on réclame des forces de l'ordre et de la sécurité. Donc c'est quand même anormal, surtout dans un département français. Bon, un département, comme je l'expliquais quand même, la Guyane, en termes de superficie, c'est pas très loin du Portugal, en termes de taille. Donc derrière, on n'est pas le département lambda hexagonal. Donc on s'était dit en 2017, il a fallu qu'on explique, et aujourd'hui notre gros travail est un travail de conscientisation du peuple, leur expliquer que la violence, on sait faire. La violence, on a, comme je disais, les jeunes, les quartiers sont armés. On a des armes qui rentrent facilement sur le territoire, tout comme les êtres humains. En fait, on a un gros problème d'immigration. Donc les armes viennent de Colombie, elles viennent de Cuba. On a des armes, même des armes de guerre. Et donc, en 1996, pour le rectorat, il y a eu des émeutes. Et surtout, il y a eu de la prison et des coups pour les militants. Donc, on a réussi à obtenir de tous ceux qui nous suivaient en 2017 de dire on va faire en sorte que ça reste non violent. Il faut que ça reste non violent. C'est important pour nous que ça reste non violent, pour démontrer à l'État que c'est possible, surtout quand c'est nous qui le mettons en place. Donc on l'a réussi. Et effectivement, la deuxième tentation, c'est quand en 2017, on signe un accord, on signe des accords où on obtient ce qu'on veut, et ils ne mettent toujours pas en œuvre tout ce qu'il faut après 2017. Donc on avait vu juste, puisque en 2017, comme l'expliquait Olivier, c'est un accord et c'est comment dire ça, une mobilisation des revendications qu'on a vu en 3 axes. Un, l'urgence, donc essayer de pallier l'urgence, demander rapidement qu'il y ait des écoles qui se fassent, bon c'est jamais rapide une école à construire, mais qu'il y ait des choses qui se fassent rapidement. Deuxième point, c'est l'additionnel, donc là on va chercher par exemple des routes, on va chercher des accords internationaux avec le Brésil, le Suriname, pour permettre au pays de se développer. Et le troisième axe, c'est très important par rapport à Naples, comme exemple, c'est le pouvoir politique. C'est-à-dire qu'on a été apolitique tout le début, malgré le fait que pendant la députation, on a quand même 2 membres du collectif qui sont présentés aux élections. On a tout fait pour leur expliquer c'est trop tôt, on n'y va pas tout de suite, puisqu'on a été apolitique, donc le peuple ne va pas comprendre, donc ils se sont fait ramasser. Et c'est pareil, hein, par exemple pour les Gilets jaunes, le truc est de ne pas aller trop vite, tandis que là, 2020, la mairie, choses comme ça, le peuple nous demande aujourd'hui, nous, d'aller en politique, de se présenter. Là, on leur dit encore non, puisqu'on ne veut pas se cantonner à quelques communes où on veut une vision du territoire. Et donc derrière, le troisième axe, c'est l'autonomie. L'autonomie politique, l'autonomie administrative, la possibilité en Guyane de faire des lois pour la Guyane. Parce qu'aujourd'hui, pour information, par exemple, on n'a pas le droit de commercer avec le Brésil et le Suriname, des pays qui sont juste voisins. On va chercher l'essence, le gazoil, en Guadeloupe, Martinique, parce que c'est des filiales franco-françaises qu'il faut faire vivre. L'importation aussi, par exemple, des produits pour consommer viennent de la métropole, pareil, pour faire vivre les entreprises françaises. Mais le coût que ça représente, les 15-20% de surcoût que ça représente pour la population, on s'en fiche. Et du coup, on a par exemple Macron qui vient en Guyane fin 2017 pour nous dire qu'il ne peut pas construire des routes, les routes qu'on a demandées, il ne peut pas les construire parce que ça coûte trop cher. Effectivement, on n'a aucune matière première sur le territoire, on n'a rien fait pour anticiper tout ça. Donc l'objectif des lois sur le territoire pour penser au territoire, c'est de par exemple, là encore un exemple, le permis de chasse qui est en train d'être revu en métropole. On veut nous l'imposer aussi en Guyane, alors qu'en Guyane, il y a de la chasse de subsistance. En fait, on a les Amérindiens, les Bushinangés dans la forêt qui chassent pour se nourrir. Et on leur explique que non, tu vas pouvoir chasser de porcs, de machin, et c'est juste pas possible. Donc derrière, c'est adapter ces lois-là pour qu'elles puissent fonctionner. Et puis, pareil, un autre exemple, le projet Montagne d'Or, tant décrié, où il faut le savoir, parce qu'on nous ment. Macron est venu, il y a 5 ans, nous vendre le projet Montagne d'Or.
Il est venu en Guyane pour nous dire il faut développer l'or, il faut. Mais en fait, c'est quand il a parlé de la Guyane comme d'une île. Voilà, tout à fait, la Guyane une île, et surtout la Guyane en fait c'est le coffre-fort de la France. Il faut surtout pas toucher. Aujourd'hui, on réclame notre foncier pour créer des écoles, pour créer des entreprises, et 90% du foncier appartient à la France en Guyane, appartient à l'État français. Et sur ce 90%, 80% est en zone naturelle. Donc vous n'avez pas le droit de jeter un arbre, vous n'avez pas le droit de construire en fait et d'urbaniser la ville. Donc l'autonomie, là, pourquoi on se bat? Parce que en fait, l'indépendance en Guyane, ça peut faire peur à cause de l'immigration. On a une terre d'accueil, on n'a pas de problème avec l'immigration, bien qu'on essaye de nous faire des guerres internes, mais on se bat contre ça. Mais l'immigré du Suriname, du Brésil, vient pour les avantages de la France. Donc derrière, la CAF, tout ça, et on explique en fait pour l'indépendance, attention, si on est indépendant, on n'aura plus ci, on n'aura plus ça. Donc en 2010, quand on a eu à voter pour un début d'autonomie, comme pour la Martinique, donc le statut 74 qui dit un petit peu d'autonomie en fait, la Guyane a dit non, et on nous le ressort aujourd'hui, la Guyane a dit non parce qu'on les a fait peur. Donc aujourd'hui, notre travail de terrain, c'est d'expliquer au peuple qu'il n'y a pas de raison qu'on ne puisse pas s'en sortir quand on a de l'or, des diamants, de la forêt et tout ça, alors que juste qu'il faut qu'on arrive à vivre tous ensemble et à ne pas industrialiser le pays comme ils l'ont proposé pour Montagne d'Or, parce que c'était en fait, ce projet-là, c'est un gros trou en plein milieu de la Guyane, qui représente, alors ici je ne sais pas si ça va être une bonne référence, mais 32 stades de France. Donc un stade de France, on voit à peu près nous ce que c'est, 32, on leur disait on a un peu de mal. Mais derrière, c'est un gros trou en plein milieu de la Guyane, alors que là-bas, il y a quelques mois, c'est ça, en août, Macron découvre qu'il a l'Amazonie, Macron découvre qu'il faut sauver. Et ce projet-là, c'était ça, pour avoir derrière, en résultat, pour le pays, 750 emplois directs, 3000 emplois indirects. Le chômage, c'est 50% sur le pays, donc sur 300 000, vous voyez un peu le nombre. Donc derrière, c'est officiellement 26 000, je crois, 30 000 chômeurs, et 750 emplois, on avait validé ça. 2% de résultats, c'est-à-dire de récolte, de taxes et tout ça, enfin rien, c'était des miettes. Donc l'objectif, oui, le combat est celui-ci. Et en fait, on a une grosse... notre pire ennemi aujourd'hui n'est même pas Macron. En Guyane, c'est le président de la collectivité territoriale qui a peur de nous, qui a donné l'ordre en fait d'empêcher Olivier Goudet de rentrer dans la CTG, donc et qui nous affronte frontalement. Justement, là, ce dont je parle, l'autonomie, c'est quelque chose qui est en train d'arriver là. Donc, on a réuni tous les élus pour faire un projet Guyane d'évolution statutaire où on dit très exactement ce qu'on veut. Donc, on veut décider pour nous 50-50 pour la sécurité, par exemple. La justice, on veut pareil 50-50, parce qu'on sait qu'il y a des choses qui sont régaliennes, donc on ne peut pas obtenir du 100% tout de suite, donc on négocie. Et par exemple, pour l'éducation, on veut du 100%, parce que les tout petits Guyanais ne finissent par ne plus connaître leur histoire, c'est un problème. Qu'on cherche à faire des Amérindiens lire l'histoire de Gaulle ou je ne sais quoi, c'est un vrai problème parce qu'ils en perdent leur culture. Il y en a beaucoup de suicides en fait d'Amérindiens en Guyane. Et donc derrière, là on est presque arrivé, on a fini le projet d'évolution statutaire. L'année dernière, le président de la collectivité a demandé au Premier ministre, justement, il l'a averti qu'on lançait cette démarche-là. Ils attendent normalement les réponses. Et là, le président de la collectivité territoriale refuse de réunir à nouveau tous les élus pour clôturer les débats, les échanges, pour envoyer le projet d'évolution statutaire à Macron et tout ça, pour qu'on puisse avancer vers la consultation populaire. La question de l'autonomie, tu l'as, Mehdi Belhaj Kassem, vous l'avez connue, en tout cas vous avez connu des personnes qui ont tenté une autonomisation radicale au sens neutre du terme par rapport aux structures politiques préexistantes. Et vous avez vécu de près ce processus en fait, de déracinement quelque part politique. Qu'est-ce que vous en avez pensé? Qu'est-ce qui a fait que vous n'avez pas suivi cette voie et que vous n'avez pas, je parle par exemple des personnes donc, qui ont composé le comité invisible et qui sont notamment installées à Tarnac pour tenter de créer des communautés autogérées. Qu'est-ce qui a fait que vous en êtes distancé ou pas d'ailleurs? Est-ce que vous en êtes juste distancé en tant que parcours existentiel sans qu'idéologiquement il y ait une différenciation? La réponse est très simple, j'y croyais pas, je ne pensais pas qu'à long terme et pour changer les choses à grande échelle, c'est de ça qu'on a besoin, on puisse simplement éviter les institutions.
il est évident que je me reconnais beaucoup plus dans les propos de monsieur et de trouver le moyen de changer les institutions de l'intérieur. Voilà. Oui, parce que moi je trouve qu'il y a dans cette sorte de sortie quelque chose qui est presque bourgeois, c'est-à-dire on se sépare du destin commun et on se préserve des conséquences que cela pourrait avoir en créant une autonomie qui est en fait complètement centrée sur soi et qui va en fait faire sécession par rapport au reste de la société que l'on laisse abandonner à son destin et aux conséquences que par exemple, la crise écologique va avoir en essayant tout simplement de s'exfiltrer. Si j'étais méchant, j'enlèverais l'adverbe presque. Très bien. La question, moi, qui m'intéressait, and I wanted to ask Omar, is regarding coming back to the question of violence, is interestingly, for example, in the ecological movement, non-violent movements are used to try to corner movements that do not fear the use of so-called violence, for example. And what I find interesting in your case is that BDS has never been used to try to delegitimize violent movements. It has just been associated with violent movements as if it was part of the same struggle. Is this? Yes, yeah. So is it something that, how do you explain that they didn't try to use you in order to put a further stigma on the other more radical movements? Well, I think rapists always blame their victims. If they scratch their faces while resisting, oh, they're being violent. Oh, you're raping. I mean, that's as violent as it gets. So if the rape victim scratches your face, it's their right to resist. So I think oppressors often try to stigmatize resistances as violent, as terrorist, as all sorts of things, in order to cover up their own extreme violence and their monopoly over violence. So states that are committing state terrorism, the United States, the most obvious case, and Israel, another very obvious case, but also Myanmar, Saudi Arabia, United Arab Emirates. There's so many regimes that are committing state terrorism against other communities, and when those communities resist, they shout, oh, they're being violent. Israel has not used BDS to delegitimize armed Palestinian resistance. They used a different tactic. They tried to, as you said, falsely associate us with violence, saying, oh, BDS is a violent movement. It's a boycott. How can a boycott be violent? You don't touch the other side, you just boycott. So that's a ridiculous accusation that never really carried any weight. But that's part of the propaganda to delegitimize any form of resistance, violent or non-violent. And can you tell us more about the process of creation of this movement and what brought you to this way rather than other resistant ways? And for example, was the participation on either violent or either more physical actions at some point a desire that you had and or that you wanted to participate in? I think we reached the belief that we must launch the BDS movement in 2005, 2004, 2005, after deeply analyzing the long history of Israeli oppression and colonialism, settler colonialism, that it is not an isolated regime of oppression. I don't think any regime of oppression is isolated. It depends on many relationships of complicity. Without US, European complicity, Israel's regime of oppression cannot exist, cannot continue to oppress us. So we decided that our resistance, by definition, cannot be domestic only, cannot be local. It has to be globalized. We have to address the links of complicity. When Veolia, the French corporation, was involved in a project in Israel that legitimizes settlements and offers services to settlements, we decided to target Veolia, not in Jerusalem, not in occupied Jerusalem, in Sweden, in the UK, in the US, in Kuwait. As a result, Veolia lost more than $20 billion worth of contracts over 7 years, and they eventually got completely out of the Israeli market. So we attack the issues of complicity. I personally never had the urge to resist violently.
Not because it's not a right, as I said, but because I deeply, I'm typically a nonviolent person by my nature, but I never had a fight in my life. You know, even in school, I never had any. I just always managed to logically get out of conflicts. I never reached a point where somebody had to hit me or I had to hit someone, ever in my life. No one ever hit me, I never hit anyone. So that helps. I'm at peace with myself in that sense. But I also morally and effectively always thought, what's more effective? As a human rights defender, I don't have the luxury of just acting on impulse. I want to do this, oh, you angered me, so I want to hit you back. I always have to think, what's most effective to reach the goal? We have to be strategic and goal-oriented. Otherwise, we're just moralizing and feeling good about ourselves, going home, yes, I did something, great action today. What did you achieve? Are you getting closer to your rights or not? That's always the compass for us. Are we getting closer to the rights or not? And in that sense, do you coordinate with other organs of resistance in Palestine, or is it a collective work outside BDS? Is there this common objective? Is it shared, or does each of you go on its lane and thinking that in the overall it will produce this greater good? I think there are many forms of resistance, like popular resistance against settlements, Palestinians demonstrating every week, non-violently against settlements, Israeli colonies that are taking over our land. There are many forms of resistance. But the good thing about BDS is that it's a consensus movement. All Palestinian civil society supports it. All political parties, women's unions, academics, artists, intellectuals, it has massive support. And this is its main moral strength, that it speaks for a Palestinian consensus. Around the world, it's a very intersectional movement, as in connecting the struggle for Palestinian rights with the climate justice, gender justice, racial justice, social justice, progressive Jewish groups. For example, one of the largest BDS groups in the US is Jewish Voice for Peace, a progressive Jewish group. We also have excellent links with Black Lives Matter, with immigrant rights groups, with LGBT movements, feminist movements, anti-war movements, climate movements, because we truly see our struggle for justice as part of this global struggle for justice. So we saw an evolution in the Palestinian fight, like with the disappearance, in a sense, of the OLP, I don't know, PLO. We had this internationalism, which was at the state level. How did it switch to a more civil society internationalism? When did the switch happen? I think the collapse of the Soviet Union was a tipping point. When the world had two major powers competing, national liberation movements always had some freedom to act. Algeria, South Africa, Vietnam, Latin America, across the African continent, South Asia, many liberation movements had freedom to move. With the collapse of the Soviet Union and with the unipolar world, you don't have that luxury. You don't have that luxury. What was considered a national liberation movement in Algeria today would be considered a terrorist movement, and the US and European hegemony would destroy it, would isolate it completely. So there had to be a shift in strategies. The PLO has not disappeared. It has been terribly weakened. It's still legitimately representing Palestinians, but a very weak structure. So I think most Palestinians realized that we have to take the fight globally, the nonviolent fight, that is globally. And that requires working with grassroots, with students, with academics, with artists, with everyone, not just state levels, because there aren't that many states that support your justice struggle. And do you manage to implicate locally in Cisjordania, in Gaza, the citizens of Palestine also? Do you feel that you manage to maintain this connection, and do you manage to bring them to this international fight, in a sense? Because it's easier when you're, for example, the PLO, I mean, you have all these leaders that can travel all around the world, meet all these people. It is not the case for Palestinian population today with the, So do you manage to maintain them in contact with this internationalism? Yes, absolutely. If you look at the Palestinian women's movement, for example, they're in touch with feminist movements across the world.
They participate in many civil society conferences across the world, so they carry the Palestinian struggle to those movements, and they support BDS. So that when, let's say, a feminist figure wants to come to a conference in Tel Aviv, violating our boycott guidelines, it's mostly the Palestinian feminists who address her and tell her, don't cross our picket line, don't undermine our struggle. Another example is Eurovision. Eurovision is very geared towards LGBT communities. When Israel hosted Eurovision this year, earlier in May, initially they were expecting 40 to 50,000 tourists to flood Tel Aviv. Only 4,000 to 5,000 showed up. The main reason is more than 100 LGBT groups across Europe endorsed the boycott, and many, many artists across the world. LGBT communities in Palestine were the ones that led the connection with LGBT communities in Europe. So that's how it works. All those entities are part of BDS, but each one of them is also connected to their own other struggles. So I'm going to ask a last question regarding that. The current rigidification of Israeli society and the current rise of extremism that is taking over politics in Israel, do you think it is a reaction to the shift in the means of resistance of Palestinians, which in a sense cornerize them and force them either to concede, either to radicalize? Do you think you are triggering, in a sense, this near breakout point, like you're pushing them to a breakup point? I'm not sure, but there's a saying in the US that when oppressors are faced with effective resistance, they say in the US, they circle the wagons. If you watch Western movies, they circle the wagons to form a defense system against the indigenous Indians who are resisting their colonization. Every oppressor society circles the wagons at some point when they feel the resistance is becoming effective. When they don't care about your resistance, they don't care to circle the wagons. Israel is in that stage, circling the wagons, trying to promote this notion that everyone is against us. We must be united, overcome our ideological, political differences, and fight against those indigenous Palestinians who want their rights, the right to self-determination. But that's only a phase. When resistance becomes even more effective, when Israeli society, corporations, institutions start to feel the heat even more, you start seeing cracks in this circle of wagons, and you start winning more from the Israeli community to your side. It's already happening. We have Israeli partners in the BDS movement who support BDS from within. They call on the world, boycott Israel because it's an apartheid state, it's a colonial power. We as Israelis want to live as normal humans, and we cannot live as normal humans so long as we are slave masters, living by the sword. To live as normal humans, we must end oppression. So here we go back to Paulo Freire that I started with. If oppression is the initiation of all violence, a nonviolent person like me who wants to end all violence, that of the oppressor and that of the oppressed, must eradicate the roots of all violence, and that's oppression. So maybe the far right, which is visibly, theoretically winning today in Israel, maybe it is just about to collapse in a sense. I think so. I think it's a phase where fundamentalism is on the rise, fascism is on the rise. Today, fascism is not a bad word in Israel. Their best friends around the world are the fascists of the world, Salvini and Orban and Bolsonaro and Modi and Trump and Le Pen, and so on. Those are Israel's best friends in the world, and the white supremacists in the US, and the crazy evangelical Christian Zionists in the US. Those are Israel's best friends. With that, Israel is losing not just the liberal mainstream around the world, it's losing young Jewish Americans, young Jewish Brits, and many, many Jewish communities around the world who are sick and tired of Israel speaking for them. So I agree that it's a phase, it's a very tough phase, and it looks really, really gloomy to Palestinians. The siege of Gaza, the killing. Palestinians, but also to the youth in Israel, for example, Absolutely. Which has no perspectives, the Absolutely. progressive. That if you're a young man or woman in Israel, you know at a certain age, after you finish school, you're going to the army, and your parents will worry whether you'll be a killer, whether you'll kill a Palestinian child in Gaza, whether you'll participate in war crimes, or whether you might yourself be killed. Instead of thinking, what will my children do when they grow up? I have two daughters.
I wouldn't want to be in a place to think which army platoons they're joining, are they going to kill anyone? I'd like to think what my daughters will do in their lives, in their careers, what they love to do, their loved ones. And I think it's a natural thing that every parent likes. So to be normal, you cannot be an oppressor. You have to end oppression. Juste par rapport à la violence et effectivement au fait que nous, ça a été démontré, nous sommes non-violents et que aussi on nous cherche à nous faire dire que par la parole en fait on est violent parce que ça s'appelle trop de violence en plus, donc trop de violence et on lutte pour expliquer que ça ne veut pas dire non-violent, ça veut dire trop de violence, donc on subit trop de violence et derrière pour réexpliquer, pour être clair, c'est-à-dire que par exemple pour le rectorat, on a cramé, ça a été violent. On a obtenu le rectorat, mais le rectorat ne fonctionne pas aujourd'hui. Il est toujours dirigé par la métropole et les enfants, par exemple, 4000 enfants qui ne vont pas à l'école. Donc derrière, en fait, l'objectif dans la conscientisation était d'expliquer que tentons autre chose pour voir si on va réussir mais tout en leur disant, parce que l'État en fait nous a fait presque nous remettre en question, puisque on a fait un mouvement non violent en 2017, 2019, on court après la mise en place des revendications. Et aujourd'hui, par exemple, avec ce qui s'est passé le 28 août 2019, ils savent que voilà, nous on est non violents, mais on a beaucoup de gens violents qui nous suivent. Et donc derrière, enfin voilà, les Guyanais sont pas violents de manière générale, mais je veux dire que voilà, ils sont prêts à aller au bout. Et c'est de jouer en fait avec ça parce que malgré qu'en Guyane, je crois, en fait la Guyane c'est une zone militarisée. On a un commissariat de police nationale, tout le reste c'est de la gendarmerie. Donc on a à peu près 2000, 3000 militaires en Guyane, plus la Légion française, les légionnaires. Donc derrière on a des gens qui normalement sont formés pour aller en guerre. Et voilà, ils sont en territoire de guerre, comme en Guyane. Donc l'objectif, en fait, c'est de leur dire qu'on est plus que... Parce qu'effectivement, une population de 350 000 personnes face à 2000, 3000 militaires, il n'y a pas de raison qu'ils arrivent à prendre le dessus sur nous. Mais c'est ça, c'est en enlevant la peur dans la tête des Guyanais, en enlevant aussi potentiellement le travail qui a été fait pendant tout ce temps, parce que 70% de la population est fonctionnaire, donc peut perdre son travail si elle se montre à côté de militants. Mais ça, on le voit, ça commence à prendre. Et donc du coup, le gros travail, sans violence, mais en étant violent en fait, on est violent face à l'État parce qu'on explique au peuple, on ouvre les yeux au peuple et il dénonce de plus en plus ce qu'on subit. Oui, et l'État considère ça comme une grande violence parce que ça le met face à ses insuffisances, ce à quoi il n'est pas habitué. Moi, I would like to finish maybe com Luigi de Magistris a perguntar, você teve confrontado no seu território a organizações que misturaram a violência e o prazer. As máfias prometiam às pessoas que iam chegar com eles a possibilidade da violência e de um prazer, uma retribuição pela comissão da violência. Você lutou como magistrado com uma repressão de Estado, simplesmente com a polícia, a justiça, para tentar pôr justiça contra eles, mas como político consigo propor uma alternativa que seja mais alentadora para a juventude que a que propõe hoje em dia a máfia. Se vuoi sconfiggere la mentalità della corruzione e le mafie, devi soprattutto lavorare nelle linee di confine. Se quiseres derrotar a mentalidade da corrupção e das máfias, é preciso trabalhar nas fronteiras. Devi lavorare lì dove le persone non sempre conoscono l'alternativa. Em fronteiras onde as pessoas nem sempre conhecem alternativas. Cioè ogni ragazzo può diventare un talento del male o un talento del bene. Os jovens, cada jovem pode se tornar um talento do mal ou do bem. E se riesci a lavorare lì e a portare verso la giustizia, verso la legalità,
le persone che sono affascinate dal guadagno del male, è lì che fai la rivoluzione culturale contro le mafie. Se conseguires trabalhar bem nesta linha de fronteira, onde os jovens se sentem seduzidos, atraídos pelo mal, mas consegues trazê-los para a legalidade, aí consegues uma grande rivolução. Le mafie non si sconfiggono solo con le polizie e i magistrati, perché in quel modo ne puoi arrestare 50 e il giorno dopo ce n'hai 300. As máfias não se derrotam apenas com polícia e magistrados, porque podes prender 50 e no dia a seguir ter 300. Il modello delle mafie e della corruzione è il denaro e il potere, O modelo da corrupção e das máfias baseia-se em dinheiro e poder, che è un po' lo stesso modello delle politiche liberiste. que é pouco o mesmo modelo que as políticas neoliberais utilizam. È per questo che spesso mafia e Stato vanno d'accordo. E é por isso que muitas vezes há acordo entre máfias e Estados. Quindi devi produrre un cambiamento dei popoli e un cambiamento di mentalità. É preciso produzir uma mudança popular dos povos e uma mudança de mentalidade. Conta più il verbo avere o il verbo essere? É mais importante o verbo ter ou ser? Essere. Ser. Invece nelle politiche liberiste conta l'avere. E nas políticas neoliberais, não, é mais importante o ter. Per le mafie conta l'avere. Para as máfias também. Per le oligarchie del mondo conta l'avere. Para as oligarquias mundiais é importante E ci hanno portato a un passo dalla fine del pianeta. E levaram-nos para muito perto do fim do planeta. Quindi gli oppressori hanno il diritto non solo di resistere ma di attaccare. E portanto gli oppressori? Sì. Os oprimidos têm direito não apenas de resistir, mas também de contra-atacar. Perché per resistere solamente alla fine rischi di rimanere senza acqua e senza cibo. Porque fazendo apenas resistência, corres o risco de ficar sem água e sem comida. Ecco perché i movimenti si devono mettere insieme. É por isso que os movimentos têm que se juntar. E attaccare al cuore il sistema che ha prodotto queste disuguaglianze. E atacar, atingir o coração do sistema que produziu estas desigualdades. Bisogna farlo in maniera non violenta. É preciso fazer isso de forma não violenta. Ma se vieni attaccato devi resistere e se resisti non è terrorismo. Mas se és atacado tens que resistir e a resistência não é terrorismo. Quando qualcuno vuole attaccare la città di Napoli noi ci difendiamo. Se alguém quiser atacar a cidade de Nápoles, nós defendemos-nos. Ma se rimaniamo isolati veniamo colpiti. Mas se ficarmos isolados, somos atingidos. Se ci mettiamo insieme nel mondo c'è tanta gente che vuole il cambiamento. Se conseguirmos juntar as outras pessoas no mundo que querem a mudança, no mundo ainda há muita gente que quer isso, quer esta mudança. E quindi io credo che se vuoi sconfiggere le mafie devi stare tra la gente. E então acho que se quiseres derrotar as máfias, tens que estar no povo, entre as pessoas. Più tra la gente che nel palazzo. Mais com o povo do que com os palácios do poder. Anche io faccio il sindaco molto per strada, perché è importante, perché cerchi di portare le persone verso la parte della giustizia. Eu sou presidente da Câmara que passa muito tempo na rua, porque é ali que consegues trazer as pessoas para o lado da legalidade. Un'ultima cosa, se tu riesci a portare un bambino che veniva utilizzato dalle mafie per portare la droga e lo fai diventare invece una persona che suona il violino o la chitarra, hai fatto lì la rivoluzione. E a última coisa, a revolução é conseguir que uma criança destas que são utilizadas pelas máfias para levar a droga, para o tráfico, se conseguires fazer com que ele toque violino ou guitarra, a revolução começa ali. È molto difficile, ma io penso che si può fare. Io penso che possiamo vincere, però bisogna lottare e chi lotta per la giustizia, purtroppo la strada è molto in salita, però credo che ci tocca farla questa battaglia, almeno io ci credo. Eu acho que é difícil, mas é possível ganhar esta batalha. Quem luta pela justiça tem uma rua muito íngreme para subir, mas eu acredito ainda nisso. Por la beauté du monde. Muito obrigado a vocês por ter tido cá. Fazemos uma pausa de 10 minutos, recomeçamos com um debate sobre a coordenação entre lutas locais e lutas mundiais e como conseguir coordenar essas duas formas de resistência. Muito obrigado.